Kangailut nau, kajanau, Jesu Christa minin nabonchauvin chibai kahin peuve. Tuni nikho a phat chomcha lunggil tah a igelkhom diu, iseikhom diu, ingaito khom diuva kahin tahlang nom hi ipi ham itile, khangdongte boina ahi. Youth dilemma. Dilemma iti tengle boina, lungjinna, confusion, lam chom chom a lungkhamna, khangdongten akimaitopi boina ho chungchang chomcha ikihoulim diu kanom in ahi. Khangdong akiti tengle alhangpi a hi kum 18 na pat kum 40, 18 to 40 kikah ahi. Lhangpi a hi khangdong tia kiminvo ahi. Ji neita jongle kum 40 noilang hile amanu amapa jong chu khangdong ahi. Hiche youth dilemma, khangdong boina kiti hi eiho nam sung keuseh ahipon, chitin namtin lah a um ahi. Ichennau khosung, khojol, houbung keuseh boina ahipon, hiche All India, ahiloule vannoi pumpi international level a khangdongten boina jat chom chom hi nitina akimaitopiu ahi. Khangdongte boina akiti thu ahin, nupi upan jong boina anei. Aneo lang hon jong boina anei. Houna tong hon jong boina kinei. Leiset chunga mihem khat hija boina tohlou koima aumpoi. Iboinau hi atamin, alhomin ti thu ahipon, amavang mihem jousen boina kinei cheh ahi. Iboinau jong ajeh akibang poi. Sum le pai thua, lhagao thua, inchen thudol a, nupa kikah a, relationship chungchang a, inatohna a, loi le gol kikah a, imalam jouse ahin boina akimaitopi ahi. Tunia amasapen tah a iseidoh nom u khangdongte boina lah a number one chu ipi ham itile depression. Depression itile lungjinna, lungkhamna, confusion, lungboina ahi. Youth dilemma kiti lekha khat jong kana sim khat ahi. Hiche youth dilemma kiti lekha hi koin ajih ham itile Nagaland a Mrs. Imtinyungla Longchar kiti professor khat in jong ana jih khat ahi. Ama lekha jih a kona kalahdoh ahipon, amavang igamsung uva ikimanchah nau, ichile ivale nauva, Pathen na itoh nauva, youth camp ibol nauva, hoilai jouse hijongle khangdongte hinkho study kabol, observation kamudoh dungjuiya chu iboina ho hi kahin lahdoh got ahi. Amasapen tah hi depression ahi. Depression iti tengle alen aneovin inei soh kei u ahi. Abang kom kom teng jongle ilung hi ajeh jong umlou, ajeh pipen jong kigeldoh joulou, ipi ham tia igel jongle kigeldoh joulou. Amavang ilung jinga, ilungkham a, kimoh thaset jinga, lekha sim ding jong, taona man ding jong, kipa ding jong, natoh ding jong, office a che ding jong, tour a che ding jong, insung kin a kilhah ding jong, mi kin a gache ding jong, i pura aboncha hi tahsa pumpi, ilunggel pumpi hi chol a, ithase a, imacha bol nomlou, kimoh lunghan han jing, kimoh lunggim jing, hitobang situation jong chu mihem hina aum in ahi. Khangdongte boina jong akibang pon ahi. Alunggenthei nau akibang poi. Abang khat chu sum le pai jeh a lunggim intin, abang loi chu adongma jeh a lunggim intin, abang loi chu alekha sim chungchang a lunggim intin, abang loi chu atahsa dammo veiseh jeh a lunggim intin, abang loi chu aloi agol toh akitoh lou jeh a lunggim intin, abang loi chu exam themvetna a alunggel bang tah a apachan lou jeh a lunggim um intin, abang khat chu akichepna a, akinepna, a dreams, a hope ho jouse abukim lou jeh a, amolso jou lou jeh a, lungbukim lou jeh a tamtah depression um ahi. Hijeh a chu khangdongte ho, hiche video minu mipa in ina vet u jongle, chate dinmun ihetthem diu, khangdong video ana ve ho jouse igel diu ahi. Leiset chunga koimacha achamkim aumpoi. Depression neilou koima aumpoi. Hiche video nana vetna depressed nana hi a, lunggimna, lungnopmona nanei jongle nang chang bou nahipoi. Namasanga ding hiche video hin bolpa, tua thuseipa keima tah in jong mihem hina a depression kanei ahi ti pa hi igeldoh diu ahi. You are not alone. Nang bou nahipoi, leiset chunga mihem jouse hi achamkim koima akiumpoi. Depression kiti hi kinei cheh ahi ti pa hi nana geldoh diu kanom in ahi. Amavang, every problem has its own solution. Boina jouse hin alhaplhahna, a solution, answer anei cheh ahi. So as our problem. boina jouse lheplhahna dinga solution anei cheh ahile, nang boina jong, kei boina jong chu a solution um ahi ti ihaimil lou ding ahi. Problem jouse hi a solution um soh kei ahi. Hia chu nang boina kei boina jong chu a solution um ahi. Kei boina hi akilhapna jou tapoi tin lunggim hih in. Sum le pai dinmun hijongle, ipi dinmun hijongle, problem jouse hi alhaplhahna, achaina um ahi ti pa hi nageldoh ding kanom in ahi. Hijeh a chu mihem khat in problem inei a, depression inei a, lungkham lungjinna inei a, loi le gol lah a seidoh ding jong kinom lou, ijachatpi, iseidoh nom lou, ipohgih, lungthim a pohgih lengtah kipoh, kiphongdoh jou lou, hitobang dinmun chu ito teng uleh ipi bol diu ham itile amasapen tah hi Pathen cha ihiuvin, chunga um Pathen in ilunggimna jouseu ahi. First Peter langa bung 5 chang 7 a, nalunggimna jouseu, nalungkhamna jouseu ka angsunga seplhauvin, keiman nakhankho diu kagel nai ti. Cast all your cares upon him, for he cares for you. Ilunggimna jouseu eipoh huh uva, eihethem uva, itaona ogin eingailhihpi uva Pathen aum nai. Emmanuel, God is with us. Pathen eiumpiu chu aume ti ihaimil lou diu ahi. Pathen koma hi ilhut diu, Pathen koma hi itao diu ahi ti pa hi first step ma igeldoh diu ahi. Ani channa a, sharing our problems. Boina inei tengle itia hi imachanga phongdoh louva ikipoh tengle itahsan jong ajo lou, ihinkho jong nom lou, ilunggel jong nom lou, lhagao hinkho jong atohkhah thei, chule dammo veise ichunga chu thei ahi. Lunggel phalou lou jong ichunga hung kai thei ahi. Hia chu iproblem jouse amasapen tah chu Pathen koma ilhut diu. Ani channa certified counselor. Counseling eibol thei, local pastor pa ham ahiloule houna tong tamtah jong aum tan, natahsan tah, nakineppi tah, nalungmonpi tah, napate dol, napute dol, houna tong ho hijongle, na-oiya, najilkung hijongle, koi kom hijongle, naproblem hi solve ahi theina dinga chu share nabol ngai. Ipohgih hi phondoh ding, ipohgih iphondoh chana hi, ipohgih hi jangkhai ahi. Iphondoh louva, ikoi chana gihcheh, gihcheh hijeh a chu, any problem hijongle, na best friend, natahsan, naloi, nagol koma chu naphondoh ding. Confidential thu hijongle, natahsan pa koma naphondoh le, ama chun seison ponte. Leiset chunga hin kamtam kiti thilpha ahipoi. Iloi igol khat in eikoma confidential thu aphondoh pa hi, eima le igolpa igolnu kikah a koithim ding, phondoh ding ahipoi. Hia chu min na angsunga tahsan neitah a confidential thu aphon tong le, munal kamtam ibol lou diu, mi boina pa chu eiman ipohgih ipohhu diu, ama boina pa chu ipoh jangkhaipi diu ti pa jong igel diu kanom. Hijeh a chu first step chu Pathen koma lhut ding ahi, taona ding ahi. Pathen in iboina jouse eisuhlhappi diu, lampi eigonpi diu ahi. When one door is closed, kot chu khat akikha tengle another door is open. Kot dang kihong thotho ahi. Hiche pa hi ihaimil lou diu, Pathen koma ilhut diu. Ani channa problem hi itahsan penpen u koma hi share ibol diu ahi ti pa hi isei diu kanom in ahi. Hiche chu amasapen tah khangdongte aboina ahi. Ani channa khangdongte boina ipi ham itile addiction. Addiction. Addiction kiti tengle lou le ai, ju ho keuseh kiseina ahipoi. Addiction kiti imalam jouse addiction kiti ahi. Khangdongte tulai tah in igamsung uva drug addiction hi atam mong mong tan ahi. Lamka lang go ahipoi, Kanggui lang po ahipoi, Saikul lang, Tuilang hom, chule Jiribam lang, chule Tengnoupal lang, Moreh lang, gam jouse, chule Manipur khokhel a, Delhi, Calcutta, Mumbai, mun chom chom a um, India mainland sunga um ho jong, khangdong tamtah sunga inatnau, iboinau, khangdong tamtah hitobanga chu kokhuh a alhahlut nau hi drug addiction ahitan ahi. Ganja jong nenga, kanni jong nenga, chule WY, brown sugar, injection, a powder a, atui a, achanga, tablets tamtah hi khangdong tamtah iboinau ahitan ahi. Hijeh a chu nam gollhang hon kanni ahin khah uva, drug ahin khah u jong hi Pathen in na ahin toh a, igamsung le inamsung semphatna ding le idamna diuva natoh lentah ahi ti kajah a kakipah, ajeh ja umlou ahi. Hiche kin hi Hiche war on drugs ahin bol pau hi success, 100% success ahi ding pa hi kataona jing ahi. Amin maimai ahung kisei hile vang chun Pathen gaosapna hi a double a triple a ichan nalai diu ahi. Iphon a, iphon ngal le chepi ding angai jin. Hijeh a chu nam gollhang ho, CSO lamkai ho jousen jong Pathen gingpuma athusei apehcha uva ahin chepi teng uleh ichan gei ham khat a inam sung le gam sung hi khangdong tamtah hinkho ihuhdoh diu hi katahsan ahi. Hijong hiding ahi. Hijeh chun khangdong tamtah boina hi drug addiction ahitai. Hia chu rehabilitation center ana kijakha lou ahi. Tun KMC a jong ni aumin, Kanggui a jong aumin, Motbung a jong aumin, Lamka langa jong tamtah um a, Saikul langa jong um ahi. Drug rehabilitation center gimnei tahtah hi um gam ahitai, tijat umtah ahi. Hijeh a chu hou lamkai hon jong, nu le pa hon jong nasatah a hichepa hi fight ibol uva, itindoh teitei diu ti pa hi iseidoh nom u ahi. Khangdong ho, hiche video ana ve a, addiction nahi khah le, drugs addict nahi khah le, tutua hi nangah ngai ahi. Ajeh chu itahsau hi Pathen a ahipoi, eiho a ahipoi. Natahsau hi nangho a ahipoi, Pathen a ahi. Itahsau hi Pathen cheng ahi, ilungthim sunga Pathen cheng ahi, Pathen chenna in theng ahi. Hia chu hiche tahsa suboh chu Pathen ama chu asuhmang ding ahi. Asuhmang kiti le ipi tin ham, damun a akoi ding tina ahi. Hijeh a chu itahsau eiho a ahipoi. Pathen in mit le ha eipeh uva, damna eipeh uva, tibukim kei eisem uva, hatna inei uva, chihna inei uva, kho imu thei uva, lam ijot thei, na itoh thei u, hiho jouse Pathen a dinga imanchah diu ahi. Hia chu itahsau suthei. Drug addiction kiti hi lhagao keuseh ahipon, tahsa dinga jong thina ahi. Gilpi, akal, achop, athinkha, ijakai hi anehchai ahi. Cancer jat chom chom jong kichu ahi. Bazar a mit kijoh lou ahi. Bazar a kidney kijoh lou ahi. Bazar a khu liver kijoh lou, kal kijoh lou ahi. Gilpi kijoh lou ahi. Bazar kailhanga kicho thei lou, akimu thei lou jouse khu, akijoh lou jouse khu aman tah ahi. Hijeh a chu phatecha igel diu, itahsau hi hat isuhdam diu. Dammo veisetna a kona jong idamdoh nadiuva hi hattah a ikibol uva, idam thei diu pa hi ikhohsah diu ahi. Drug addiction kiti hi tahsa dinga jong thina, insunga dinga vaichatna, mi noise channa, mi nuisat channa, lhagao hinkho lamvaina, iji icha a dinga, inu ipa a dinga, isopi isanggam a dinga, houbung a dinga, society a dinga, khosunga dinga kidah umtah hina bep ahi. Hijeh a chu drug addict hi Satan in amanchah ahi. Satan a dinga mihem ahentupna ahi. Hiche a kona mi tamtah ongthol ahitai. Mi tamtah hung jamdoh a, aphalou ahin dalha ahitai. Hijeh a chu drug addiction a kona hi aphatcha ijamdoh lou uva ahile, itahsau jong thi ding, lhagao jong thi ding, damun meikonga ium diu pa hi imasang uva um ahi ti pa hi igeldoh diu ahi. Chule adang addiction, phone addiction. Khangdong chacha, chapang chacha jong phone avetsah uva, tablets avetsah uva, addiction ahi tengle pao jong pao thei talou, alungthim jong atohkha, abrain jong atohkha. Phone amu lou popo le kap jeng, kisai jeng, peng jeng, ngol jeng. Chule a imut jongle a phone chu, a phone atham pehna aumchan ho atho. Lunghanna chapang chacha hi vanga lunghang peng jeng, thil mo pai jeng, mo pai set jeng, mi mo se, phone alunghanna phone net hung kisu lou jongle phone sep lha. Hitabang character hoilou tahtah hi a phone vetna uva kona hung kipodoh ahi. Chapang ho dinga jong hi phone hi tijat umtah ahi. Mit jong atohkha, lungthim atohkha, pao jong pao vah thei lou. Hichu khangdong nu le pa, deh deh a nu le pa te hon chate aneo lang sese hi phone hi vetsah louva pha ahi. Phone hi naodonna nei gam tauvin, naovin eisuboi lou pul itiuvin phone ivetsah uvin, amit u asan gam tan, alunggel aboi gam tan, chapang naosen hi vang uvin, akisen uvin, apai uvin, avo uvin, a-eu tauvin ahi. Phone a avet jouseu hi lungthim brain atohkha ahi ti pa hi ihet diu ahi. Scientist kahi lou jeh a hi kaha sei thei lou ahi. Expert kahi poi, amavang YouTube dunga ana ve leu chun chapang hinkho ichan geija lunggel tohkha hitam, umchan a apohdoh tam ti pa hi namu diu ahi. Phone hi phatecha control bol ngai tai. Khangdong tamtah jong phone akichep jeh a alungchang hi pohkeh, alungchang hi lunghang, violent hita. Phone addict hi jeh a phat jouse sumang ta. Phone addict hi jeh a eyesight, amit jouse atha bei ta. Phone addict hi jeh a atoh ding kitoh jou talou, lekha sim thei talou. Hitia hi takhangdong tamtah phone addiction jong um tan, anu apa toh kinah lou, atoh ding kitoh thei talou, alekha simna lolhing jou talou, atahsa asuhset tah, hitabang tamtah addiction um tai. Khangdong te ho, phone addiction kiti a thilpha ahipoi ti pa igeldoh diu ahi. Chule adang dang addiction, neh le don, imut addiction, handset addiction, kinah addiction, chule lam chom chom aphalou jouse addiction hi ibol u ahi. Aphalou jouse addiction jouse ingah diu ti pa hi ani channa iseidoh nom ahi. Athum channa a, khangdong te boina ipi ham tile unchurched. Houin kailou ahi. Houin kailou khangdong tamtah um tan ahi. Jingkah nisa so mu khalou khangdong tamtah um tan ahi. Ipi seinam itile, nisa so masanga thou jou talou khangdong. Ahung thou le pung 11, pung 12, 12 langa hung khangdoh. Ahung khahdoh le amit san deng dung, lim thei talou. A brain jong sharp talou, fresh jou talou. Agilpi, atahsa, aluchang, amit ijakai lhahsamna jeng um ta. Hitabang khangdong tamtah, jingkah thoubut talou, houin kai talou um tan ahi. Houin kai sanga mo vava ding, houin kai sanga kholai len ding, houin kai sanga mobile a kichep ding, houin kai sanga goldom a che ding, houin kai sanga concert a che ding, houin kai sanga nungah hel a che ding, houin kai sanga party a che ding, hitabang khangdong tamtah um tan ahi. Pathen houin lang jon talou. Houin sung mu kha talou. Anah changseh la houin tingvum a kitung, cross a mu, houin sung mu khalou tamtah khangdong um tan ahi. Lainat um tah ahi unau teho. Hia chu khangdong teho, Pathen in damna eipeh phat u, houin najot thei pen in jon in, dammo veise puma, kithing pumpum a, chat kisat chot chot a, thi dinga nahung lup nikho hung lhung ding ahi. Hitabang phat alhun masangin, nakhangdong lai in nasempa geldoh in. Sempa geldoh ding kiti chu practical a geldoh ding tina ahi. Ilungthim a geldoh ding tina ahipon, i practical hinkho a hi pohdoh ding. Houin kaina, Bible simna, thilpha bolna, nu le pa jabolna, genthei lengvai kithopina, insung mi kithopina, thilpha bolna, lekha simna, imalam jouse a proactive hi ngai ahi. Hichu khangdong lai sempa geldoh ding kiti chu practical ahi. Theory ahipon, practical ahi. Hiteni che khom ngai ahi ti pa chu ahi. Hichu khangdong tamtah houin kailou um tai. Khangdong houin kailou ho jouse nakisih nau phat hung ding ahi. Houin chu boring maithei ahi. Thuseipa, thuseinu themlou maithei. Houin system, kaikhom service system pa chu tradition type ma chu conduct um ding, lasa um ding, thuphong um ding, speaker pan thu khat ani asei ding, tulai standard dungjuia chu preacher pan jong asei lou maithei ahi. Boring maithei ahi, musician ho hoilou maithei, ipi jongle houin kai phot phot le chun Pathen in phattheina boh ding. Kailou sanga kai kiti phachom teitei ahi ti pa hi igeldoh uva, houin kaina hi habol a ikibol diu ahi. Nikhat teng nahung kai nom ding, nakai thei lou ding ahi. Nahung kisukha a, paralyze nahi a, nahung dammo a, lhagao thu nahin gel a, nahung kisih nikho tengle nakou le thei lou ding phat hi hung lhung ding ahi. Hijeh a chu tu dinmun a dam pet ding, houin kai teitei ding ti pa hi nagel khoh ding, hiche Pathen toh kihouna ahi ti pa hi igeldoh ding. Abana khangdong te boina chu ipi ham itile love failure. Love failure. Dongma chungchanga hitabanga chu failures. Adongma toh kikhen, dongma toh kikah a boina, kilungset kingai chungchanga boina tamtah khangdong kimaitopi. Khangdong te ho, Bible a ipi kisei jam? In le lou sana dangka hi nu le pa a kona kilason ahi. Amavang jipha kiti hi Pathen a kona ahi ti chu. Proverb lekhabun asei. Solomon miching pan ji 1000 nei pan asei ahi. In le lou sana dangka hi nu le pa a kona kilason ahi, amavang jipha kiti hi Pathen a kona ahi. Gollhang ho a dinga jipha, nungah pha chu Pathen in apeh diu. Pasal ho a dinga jong nungah pha napeh diu ahi. Pasal pha napeh diu. Hijeh a chu nu le pa a kona kilason chu in le lou sana dangka bou ahi. Amavang jipha hi Pathen a kon ahi. Hijeh a chu ikhandon laiya pat a Pakai jipha neipen, eingailu thei, eilungset thei, Pathen na katoh khompi thei, genthei ni a, kipa ni a, insung maicham a kadilsuh khompi thei, insung nomtah katun khompi thei, mi kitah, Numei a kichem hilou, pasal a kichem hilou, a upat hinkho kihet, a nupi hinkho kihet, Pathen ngailu, chate khoukhah thei, numei pha pasal pha neipen tia Pathen koma natao diu hi very important ahi. Kum 20 cheng, kum 30 cheng mi aji dinga tao ahi. Pathen koma jong tao louva, nungah khat idei mana, gollhang khat idei mana, kimalop hen huna, lhaiya kijam mang jeng, anu ama thu gel lou, anu apa thu gel lou, koima dong lou, Pathen dong lou. Hitia chu kimalop hen huna, mum lou laiya pal kigo, hitabang khangdong tamtah aumin, aji neina jong avangpha pon, kikhenna aumin, cha le nao anei uvin, meithai akisoh uvin, pagong akisoh uvin, chaga tamtah apung tai. Hijeh a chu khangdong te ho, ji nei khel kiti hi tijat um tah ahi. Pathen in ji ding pha napeh diu hi, tao phot phot uvin. Hijeh a chu numei kikah a, pasal kikah a, kilungset jong hi chihthei tah ngai ahi. Numei jong amel hoi a vet ding ahipoi. Pasal jong amel hoi keusah vet ding ahipoi. Adam theina jong vet angaijin, Pathen he hinam ti vet angaijin, mi pengthah hinam ti het angaijin, chule ahinkho vet het angaijin, ipi aneh a, ipi adon am, iti kimangcha am, phatecha study bol angai e, kimo chen chen lou ding ahi, phatecha kisih lou dinga kichen ahi. Hijeh chun ji kikhel thei lou hi, Pathen in aphal lou hi, kengkoh ichoh khel le kikhel thei, sam ikivo khel jongle hung sao kit thei khoh poi, amavang ji nei khel kiti hi, ihinkho lhum keiya natna lentah kipo hi, amaha mang thei lou ti pa hi nageldoh diu kanom e. Chule akidei ho jousen jong nakichih thei diu ahi. Nungah gollhang akidei tengle phatecha kidei ngai ahi, thengsel a kidei ngai ahi. Akidei ahi mana kikoi to ding, kichop to ding, kikoi lele ti ding ahipoi. Akidei teni akichih thei lou popo le Satan in vai ahop ding, amanu chu nungah ham nupi ham asuhset ding, khatpa chu gollhang upa asuhset ding, akichen masang lhona, hitabanga chu Satan in amani kikah chu aphalou jouse alhut ding, purity, thina jouse alah mang thei ahi. Hijeh chun, nakijot khom u jongle, nakituhto u jongle, nakihou u jongle, chingthei tah in houvin. Ima jouse limit um ahi. Satan in limit neilou ahi. Chonset kiti a limit umlou ahi. Hijeh chun nachih thei lou popo le, nakichen hon masanga, imalam jouse a akichaisa, asesa, amolsa, achulsa nahi khah diu tijat um tah ahi. Hiche chu Pathen in adeilou ahi. Mihem in jong adeilou. Pathen in amusoh kei ahi. Pathen in punishment, gotna ahin peh tin athoh jou lou diu ahi. Hijeh chun kichih thei uvin ti pa hi, nungah le gollhang chungchanga, kidei le kichen chungchanga kaseidoh nom e. Abana, khangdongte boina chu ipi ham itile, undiscipline. Discipline um talou e. Video masa kana seitai. English alphabet 26 aumin, 26 alphabet. A khu 1 hiding, Z khu 26 hiding. Simsuh uvin lang. Discipline, DISCIPLINE. Discipline hi ama ama number chu gomkhom le chun 100% kitoh chet e. Khangdong khat hi a, discipline neilou kiti chu ama chu akichaisa e. Discipline ti teng a branch atam atam e. Von chungchanga discipline, neh chungchanga discipline, phat mandan discipline, sum le pai mandan discipline, na lekha simna discipline, na pao dan discipline, chule na tou phat, na imut phat, na lamjot dan, na kimanchah dan, houin sunga, in sunga, nu le pa te ang sunga, school muna, college, university, na kivon dan, imalam jouse discipline. Jingkah pat jan gei, jan a pat jingkah gei, 24 hour, 24 into 7. Discipline kiti hi imalam jouse discipline. Tou dan, din dan, chon dan, khan dan, mi hou dan, min ei hou dan, en mi hou dan, imalam jouse ahop soh kei. Discipline kiti hi. Mihem khat chu discipline ahin nei, ahung hi teng le, ama chu mi jouse jabol hija, mi jouse vetsah nge hi. Discipline kiti hi mihem khat a dinga athupi pen tah khat ahi ti pa hi igeldoh diu kanom in. Discipline hi jingkah a pat jan gei, jan a pat jingkah gei, imalam jouse ipohdoh diu ahi ti pa hi igeldoh diu ahi. Ipi nasei am, iti nasei am, ipi naneh am, iti naneh am, iti nakivon am, ipi nagel am, ipi nangaito am, iti phone navet am, iti sum naman am, ipi nakitah am, jou nasei am, najou na, imalam jouse discipline hi. Khangdong discipline nei ho jouse vang hi mi jousen angaisang ahi ti pa hi igeldoh diu kanom in ahi. Abana, khangdong te boina ipi ham itile violent. Violent. lungsel, lungtah, kisem lot lot jing, khen jing, vo jing, peh jing, kinoto jing, anu apa ja talou sem jing, chimlah chimlah lha. Hitabang khangdong tamtah hi inam sung uva um tan ahi. Lungnengna um talou, ngaikhamna um talou, thohjouna um talou, long suffering um talou, patience kiti um talou, lungneo jou talou, thohhat jou talou, ngahatna um jou talou. Khangdong tamtah akhut jong tim jou talou, akeng tim jou talou, kinah kidal, kiboina a masapen a panga. Anu apan lamdoh sa TV, almirah ho jep chip jing, kong le bel poh lah lah bol jing, violent. Kikhento jing u, insunga a ucha cha kikhento, apa toh achapa, anu toh achanu, insunga achate kikhento, kimaito, sambuchinga kimanto, kilohto, kiveito. Hitabang khangdong tamtah um ta, tijat um mong mong e. Sodom le Gomorrah te jong chu jonthai uva Pathen in asuhbang e. Eiho nam mite jong violent. Hitabanga hun amana tong, ngaikham hiu hiu va, lungneng hiu hiu va, kamdam onema kihou um talou. Kinah hi jing, kikhetto hi jing, kijotto hi jing, chempong, meichanga kikapto loi, chemponga kisatto loi, molkanga kiveito loi, hitabang barbaric culture, satanic culture e. Satan ho ho umchan hi bou ni, amavang eiho Pathen chate, ka umchan adih nam? Violent kahi ham, peaceful kahi hinam? Vakhu banga hi onem hiva thu kasei hinam? Vakhu banga nguichen a um kahi hinam? Ahilouleh gulse banga mi thana dinga, mi thina dinga, mi sitna dinga hi gulse banga lang kahi ham ti pa hi kigeldoh diu ahi. Pathen in onem hiva kihou ding, kamdam onema, ngaikham tah a, hitia chu hemkham nei puma tia chu, kichamna hi, kichamna pa joh hi focus diu pa hi Pathen eikouna u ahi. Khangdong tamtah kicontrol hite. Itahsa control jou hi achungnung pen ahi. Leng 10 kigom khom sanga ama le ama kitim jou pa hi ahat joh ahi. Galatia bung 5 chang 22 a khu lhagao ga ko um ahi. Nine spiritual fruits um ahi. Hiche aga ko lah a achaina pen tah u self control ahi. Imit control, ikam control, ilungthim control, itahsa, ikhut ikeng control, itipumpi control jou kiti lhagao ga ko lah a achaina pen, athupi pen ahi. Unau teho, yes, ikicontrol diu hi, violent hilou diu hi, amavang peaceful hi diu hi ti pa hi igeldoh diu kanom in ahi. Abana khangdong te lah a iboinau khat ipi ham tile immorality, thenlouna ahi. YouTube a kona thenlou tamtah nakijildoh, kimudoh thei. Video phalou, pornography kiti ho, nude picture kiti ho, lim phalou tamtah um ahitai. Phone ihondoh le advertise um jing acham louva. Hijeh a chu khangdong tamtah setna jong chu hitabang immorality, thenlouna ahitan ahi. Numei chunga thenlouna, pasal chunga thenlouna ahitan ahi. Nupi upa ho jouse atheng e katina ahipoi, nupi upa athenglou jong tamtah leiset chunga um ahi. India gamsunga khangdongte boina khu living together. Kicheng la hilou, nupa le hilou, umkhom, lumkhom, hitabanga chu chonset bolkhom tamtah kha India sunga jong um ahi. Pastor hon jong akimaitopi lah a, ahahsa pentah chu living together ho ahi. Tijat umtah, koiman heponte, koiman muponte, ki-imna uvinte, amavang chunga pat ahet. Pathen a dinga amulou ima ahetlou umlou ahi. Tijat umtah, tahsa dinga chu, amaho dinga chu nom maithei, amavang lhagao hinkho a dinga lamvaina, Pathen lungsatna ahin kisuhkhah diu. Sinners at the hands of an angry God kiti khat um ahi. Lunghang tah Pathen khutna um michonse ho kiti chu ipi ato diu ham chu tijat umtah ahi. Hijeh a chu khangdongte boina lentah khat chu ipi ham tile immorality, numei chunga thenlouna, sex langa thenlouna pa hi tijat umtah ahi. Hiche pa a kona kikangse jou, avon kisuhboh lou, atahsa kisuhboh lou, Pathen dei bang tah hinkho theng mang jou, Joseph banga chonsetna a kona jamdoh jou. Hitabang Pathen ging, Pathen tahsan hinkho theng mang chu Pathen in leiset chung khangdongte lah a ahol ahi. Hitabang chu Pathen in reward apeh ding ahi ti pa hi ihaimil lou diu. Khangdong tamtah in numei chunga pasal chung lhepna atopa, athoh joulou, ating joulou, anang joulou um in ahi. Mi vangse chungnung ahiuvin ahi, amavang. Ijemtia hiche video ana ve khangdong ho. Immorality a ana kipal. Katheng tapoi tia lungjing, ana kihollel, ana kisonglel i um kha diu katahsan ahi. Ipi hijongle, numei pasal, upa nupi hijongle hen, ithenlouna jouseu chu akichaisah ahitai. Pathen kom bel u hitin. Pathen in ngaidam lel ima aneipoi. Pakai kana chonse tai, kana bolkhel tai. Hiche jeh hin kahinkho asuboi je. Hichen eituh tangin kalhagao hinkho amachal doh jou poi. Kipa ding kati jongle kakipah doh jou poi. Pathen la nangma lampi a jot ding kati jongle, hiche kachonsetna pa hin eituh tangin kamachal doh jou poi. Kakipah doh jou poi. Revival kachang thei poi tia hinkho bang i um uva hijongle Pathen kom ibel uva, ngaidam ikithum uva le Pathen in meilhang kitolmang banga atolmang ding ahi. Solam a kona lhumlam a gamlat banga atolmang thei ahi. Amavang Pathen in adei chu tukal ichonset talou diu, ama dei bang tah a maban hinkho iman diu, ijot diu pa hi Pathen adei ahi. Lungkisih pumpum a, genuine tah a, tahtah bolthu hilou, kisih pumpum a, kitah tah kisih, hitobang ho chu Pathen in angaidam ding ahi ti pa igel diu kanom e. Thenlouna jouse a kon in kiveng phauvin khangdong te ho. Nakiven phat lou, nahung lhah lut teng uleh nahung potdoh jou lou diu ahitai ti jong hi kaseidoh nom ahi. Abana, khangdong te boina hi ipi ham tile, eima chang hinkho kilah. Eima chang hinkho kilah. Sappao a seidan hite. OT khanga, Old Testament khanga jong, ama le ama hinkho kilah um nante. New Testament khanga Judas Iscariot, Pakai Jesu ajoh doh jouva, akisih jouva chun, alungthim sunga Satan alut in, hiche Satan alungthim a alut phat chun ama chu achen, ama le ama kikhailih tai ti chu. Solchah lang isei teng, ivet teng le, atumpi apohkeh in agil jouse ajal tai ti chu. Alungthim sunga Satan alut jeh a chu hitobang na atoh e. Nalungthim sung le kalungthim sunga hi Satan kachensah poupou le, aphalou jouse hi ichung, ilu, itah sunga alut thei. Chinese te thucheh in, vacha chu naluchunga chuh ding phal hih in. Tunia vacha chu naluchunga nachuhsah poupou le, jing teng le naluchunga abu akison diu ahi ti chu. Mun neocha ot lou ding. Satan kiti chu mun neocha ot lou. Na ot pana ahile, lencheh, lencheh a, nalungthim pumpi alo chai ding. Hijeh a chu Satan alut in, alungthim alut phat chun Judas Iscariot akikhailih tai ti chu. Eiho vang, ilungthim pumpi u hi Satan a dinga mun ot lou ding ahi, na ot poupou le, guhthim cha, guhthim cha, nahet lou kah a ahin lo ding, nalujang a pat nakeng muh gei alo chai ding, nahinkho hi aphalou jouse a aselhah ding ahi ti pa hi nakicheh thei u ngai in ahi. Eima le eima hinkho kilah kiti hi Pathen douna ahi. Ihinkho hi eiho sem ahipoi, aneipa Pathen ahi. Hijeh a chu hinkho lah kiti hi Pathen dei ahipoi ti pa hi igel tijat umtah ahi ti pa hi, igeldoh diu tijat umtah ahi ti pa hi nasatah a ilungthim uva igop diu kanom in ahi. Khangdong te ho, Bible chang khat ni kahin simdoh nom in, teng le, hiche chungchang hi phatecha igel uva, khangdong boina toh inei uva jongle, hiche video ithot sot uva, iseipeh uva, counseling ibol uva, ikitao kop to diu pa hi kanom in ahi. Thuhilpa Ecclesiastes bung 11 na hi, Vo gollhang, nakhangdonna a kipah in, chule nakhangdon lai nikhon nalungthim in nakipasah jing hen. Nalung in adei lam le namit in amu nom lam a chu jujin. Amavang thil hichengse jeh a hi Pathen in thupi tanna a napuilut ding ahi ti nangman kihet in. Namit in avet nom jouse navet thei hi. Amavang thupi tanna a Pathen angsunga thutanna a nadin thei hi. Nakam in aneh nom jouse, adon nom jouse, nadon thei naneh thei. Amavang nabol jouse chunga hi Pathen thutanna a nadin ding ahi ti pa hi nahaimil lou ding. Nabol jouse hi, na Pathen in liberty napeh hi, choice, freedom napeh hi, zalenna napeh hi, conscience napeh hi. Amavang natahsa, nahinkho, nakimankhel poupou le nachunga thutan ding Pathen aume ti va nahaimil lou ding kanom in ahi. Pathen gingin chule athupi chengse nit sohkeijin, ajeh chu hiche hi mihem toh dinga thupi pen chu ahi. Ajeh chu Pathen in akitong jouse, thil kiselguh jouse toh apha hihen, ase hijongle thupi tanna ahin polut ding ahi. Good or bad, aphalou, apha, aboncha nakitong jouse hi Pathen in thupi tanna ahin polut ding tina haimil lou le. Khangdong teu, kichih thei u hite. Abana ve kit u hite. Second Timothy bung 2 na hin, chang 22. Nangma vang gollhang lai lungtup lungngaina a konin jamin, chule chonphatna, tahsan, ngailut, lungmon, chule lungthengsel a Pathen henga tao ho toh lungmon chule lungthengsel a Pathen henga tao ho toh pumkhat hina chu, hicheng chu hadel in. Khangdong lai lungngaichatna a konin jamin. Nungah khat in angaichatna a konin jamin, aphalou ahi. Gollhang khat angaichatna a konin jamin, thilse a konin jamin ati. Khangdong te ho jouse, nasempa, khangdong lai sempa geldoh ding kiti hi Pathen in eikou nau ahi. Khangdong lai hi idam pet, phat inei pet, hinna hu inei pet ahi. Nikhat tengle Pathen ibel diu, imu jou lou diu ahitai. Ikisih diu kan lou diu ahitai. Khangdong boina tamtah inei diu ahi. Nang bou nahipoi, ken jong kanei ahi. Mi jousen nei ahi. Amavang Pathen isot uva, Pathen a ikibulphu uva, Pathen itahsan uva, fight ibol teng ule gal ijo diu ahi. Hiche chonset gal ijo popo le Pathen in vangam nikho teng lallukhuh eikhuhpi diu ahi ti pa hi igeldoh diu ahi. Khangdong te ho jouse Pathen songpumin ipahcha bangin pah u hitin. Khangdong lai golden age, sana tobang, song mantam a tobang, mantam khangdong hinkho hi manlu tah ahi. Kitup kei chan Pathen dei bang tah in mang tau hite ti kaseidoh nom ahi. Video nave jouse Pathen in nabonchauvin phatthei naboh tauhen. Kakipah e.